Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу, астудиаҿы иааиз, исзыӡырҩуа зегьы, мшыбзиақәа, ателехәаԥшцәа. Иахьатәи сықәгылара азкуп аԥсуа бызшәадырра азыҳәан маҷк иҿыцу, аха даараӡа акрызҵазкуа, аетнолингвистика ҳәа изышьҭоу, уажәы аҭҵаарадырраҿы адунеи зегьы аҟны убыс абызшәадырраҿы ахырхарҭа ыҟоуп, когнитивная лингвистика захьӡу, уи иаанаго ажәлар рбызшәеи рхәыцреи шеидҳәалоу, ажәлар рбызшәеи ркультуреи шеидҳәалоу, рҭоурыхи рбызшәеи шеидҳәалоу. Абри аматематика, алогика иазааигәоу ҭҵаарадырроуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Статиақәак ыҟоуп, аха ус инеидкыланы, иара мацара иазкны аусумҭа макьана иҟаӡам. Сара абри ахәҭак иазкын сара сдоктортә диссертациа. Убысҟан уи 2003 шықәса раахижьҭеи даара абри аганахьала интерес сызцәырҵит, избанзар, даараӡа хшыҩзышьҭра ззушьҭша аматериалқәа сԥыхьашәеит, ҳара ҳбызшәа иатәу, иаҳзааигәоу бызшәақәа иртәу. Убри аҟнытә иахьатәи ҳлекциа убри еизыскыр сҭахуп. Уамашәа ижәбаргьы, ҷыдала иззыскуа, зегьы еицаҳдыруа ажәоуп, аха ишаҳҭаху еиԥш аԥсуаа зегьы уи ажәа аҵакы иазхәыцуам, убри аҟнытә убри аганахьала инарҭбааны, иара абри аҭҵаарадырра аганахьала аԥсуа ажәа уахәаԥшыр шыҟало, убри атәоуп иахьа ишәасҳәар исҭаху. Уи ишшәасҳәаз еиԥш, ари аетнолингвистика, азеиԥш бызшәадырра ҳәа уаанӡа, уажәгьы аиҳабыратә ҵараиурҭақәа рҟны изыԥхьо курс, афилологиатә факультетқәа рҟны абызшәақәа ахьҭырҵаауа изыԥхьо убри акурс иара иахәҭакны иҟан. Аԥхьа уиаҟара ирацәамызт иара иадҳәалаз азҵаарақәа иҭҵааз, аха уажәы мҽхакы ҭбаала, уажәшьҭа 30 шықәса инареиҳаны, мҽхакы ҭбаала абызшәақәа рҟны абри уажәшьҭа иҭырҵаауа иалагеит. Убри ахырхарҭаҿы дгылан ҳәа иԥхьаӡоуп, абри етнолингвистика ахырхарҭаҿы дгылан ҳәа иԥхьаӡоуп немец ҵарауаҩ ду Вильгельм фон Гумбольдт. Уи ус иажәақәа рыла иуҳәозар: «Язык народа есть его дух, а дух народа есть его язык». Индоевропатәи абызшәақәа акырӡа ирцәыхароу Испаниатәи абаскцәа рбызшәа анҭиҵаауаз, иҟаиҵеит абри еиԥш алкаа. Разные языки — это не просто разные оболочки общечеловеческого сознания, но различные видения мира. Язык относится к тем основным силам, которые строят всемирную историю. Абас иҟаз алкаа ҟаиҵеит, уи ашьҭахь дух народа ҳәа дзышьҭоу, ус дух народа ануҳәо, ус ргәы иаанагоит абри иаха амилаҭ рҟазшьа, рхымҩаԥгашьа, егьи џьара бзиа иҟоума, ацәгьа иҟоума, убысҟан убри ишақәҿырҭуа, рхы шымҩаԥырго, убри ишацныҟәо ҳәа, уи амацара акәӡам. Дух народа ҳәа иҟоу зегь алоуп абра. Ахымҩаԥгашьа ахаҭагьы имҩақәызҵо абызшәоуп, ахатәы бызшәоуп. Уи уа аменталитет уа иҟоуп. Уа изакәызаалакгьы хаз игоу амилаҭ рзыҳәаны иаҳа иҷыдароу, егьирахь даҽа џьоукы ирыдумбало зегьы, убри ауп дух народа захьӡу. Егьа ҟауҵаргьы, егьа аҩаҵарауаа ашьҭазаргьы, милаҭк ирымоу абри дух народа ҳәа изыхьӡу даҽа милаҭк ирыманы, зегь рыла еиԥшны ахаан ҟалашьа амаӡам. Уаанӡагьы иамамызт, ушьҭа иамаӡам. Убырҭ зегьы ҭаҵәахны измоу, абри ахымҩаԥгашьа зегь ҳәа ақәызҵо амилаҭ рхатәы бызшәоуп. Иара иамоу даҽа бызшәак аҿы иуԥымло аилкаарақәа, даҽа бызшәак ахь ишиашоу иузеиҭамго, еиҭагашьагьы змам, еиҭоугоит ҳәа уалагаргьы, уара убызшәатә хәыцра иақәымшәо ажәақәа, ажәа еицааирақәа, аҳәоуқәа, афразеологизмқәа, ажәаԥҟақәа иааидкыланы аидиоматика зегьы хаз игоу амилаҭ иртәу, даҽа бызшәак ахь иузеиҭамго, абарҭ роуп ишьақәзыргыло дух народа ҳәа иҟоу. Нас абызшәеи акультуреи, ишыжәдыруа еиԥш, исоциалтә феноменқәаны иԥхьаӡоуп. Урҭ узеиҟәыҭхом, еидҳәалоуп, иара иазку аусумҭақәа рацәоуп, абарҭ реидҳәалара иазку, сара ирацәаны иҭысҵааит алитература, иааидкыланы схазыҳәан абри аҩыза алкаа ҟасҵеит. Культура является системой духовного и материального освоения действительности, включающей производство, хранение, распределение и потребление духовных ценностей. Именно духовных ценностей. Амилаҭ адунеи иқәнагалеижьҭеи ироухьоу аԥышәа, убри еиқәырханы иаазго бызшәоуп. Убри хықәкыла иҭызҵаауа лингвокультурологиа захьӡу, уажәраанӡа акультура азыҳәан иҳамоу аилкаарақәа зырҭбаауа, азеиԥш амилаҭ рыҟны акультура ҳәа ануҳәо, иахьа уажәраанӡагьы ирацәаҩӡоуп акультура абри ашәаҳәара, акәашара, ма абри атеатргьы абарҭ рымацара ракәушәа, амузыка убарҭ ракәушәа, ус ргәы иаанагоит, ҳәарада, урҭ агәҭаны игылоуп, агәыцәаҿ игылоуп, аха культура народа, лингвистическая культура народа, лингвистический менталитет народа иахьалаго абызшәаҿоуп, иахьынҵәогьы абызшәаҿоуп. Абызшәа аҟанаҵ, абызшәа аус ауанаҵы абри зегьы ыҟоуп, абызшәа аӡыр, абызшәа ҟамлар, хәыҷы-хәыҷла абри зегьы ыӡуеит. Убри ауп ҳара еснагь ҳзызхәыцуа хьаас иҳамоу. Зхатәы бызшәала ихәыцуа ауаҩы идунеиқәыԥшылара, адунеи шидикыло, иахьеи уахеи аамҭа иҟоу, шьыжьымҭан адунеи дшахәаԥшуа, шьыбжьон изцәырнаго агәҭахәыцрақәа, уаханыхәло ииҳәо, аамҭа еикәшара иаадкылан иааихәыцуа зегьы, зхатәы бызшәа бзианы изныруа, иара ихатәы бызшәала иҟаиҵоит. Убри ауп изахьӡу языковой менталитет. Абри ауаҩы ибызшәатә хәыцраҿы бызшәақәа зегьы, нас, ари сызлацәажәо ахырхарҭа ахьҭырҵаахьоу убыс ишьақәыргылоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, абызшәақәа рҟны ажәартә еилазаарақәа даара иҭбаауп. Хыԥхьаӡарала еиԥшӡам абызшәақәа рҟны иҟоу ажәартә еилазаара, алексикатә фонд ҳәа изышьҭоу. Аха сара сызлацәажәо ахырхарҭазы зегь реиҳа абри иныҟәызго, абри жәлар рменталитет, рбызшәатә хәыцреи, ркультуреи, рыбзазашьеи еидкыланы иахьҭырҵаауа, иҭызҵаауа, иузырбо, ихадароу 60, 62 ажәа иреиҳаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳара ҳҿы уи ҳалагамҭоуп иҟоу, уи зегьыҵәҟьагьы иахьҭырҵаахьоу бызшәа ҳәа макьана сара сзыԥхьахьоу аҿы исымбацт, аха абжеиҳарак хьҭҵаау ыҟоуп ҳәара аҭахума. Убырҭ дара абри зда ԥсыхәа ыҟам, дара узымдыруазар, амилаҭ рхәыцшьа узеилымкаауа аҟынӡа абас иҟоуп, ключевые концепты, ключевые слова ҳәа ирышьҭоуп дара. Убри аганахьала, иашаҵәҟьаны иара ани аурысшәала иахьӡу ҳагьы ҳазымхәыцыргьы, ҳхаҭагьы иаабоит, абри ауртразы, убри изакәу удырра азыҳәаны, абызшәа иунаҭо адыррақәа рыда уаҳа ԥсыхәа шумам. Даҽакы иунаҭаӡом, егьа хкы урыԥхьаргьы, егьа бызшәа удыруазаргьы, егьа иҷыдоу алитература уаԥхьахьазаргьы, сахьаркыратәоума, даҽакоума, егьаџьара адунеи уакәшахьазаргьы, уара убызшәатә менталитет иатәу, уара ухатәы бызшәа инарҵауланы ишақәнаго иҟоу аҭагылазаашьа, амш еикәшара, аҳауа зеиԥшроу, аԥсабара зеиԥшроу, абарҭ зегьы еидкыланы уанрыхәаԥшуа, раԥхьа улақәа аахтны аԥсабара уаннықәԥшуа, уара ухатәы бызшәала убри иҟоу абыржә узхәаԥшуа ахьӡ ухатәы бызшәала иузымҳәозар, егьырҭ абызшәақәа иурҭо, ани уаанӡа иудыруагьы архәанчоит, акәымзар уаԥхьа, аԥхьаҟа абызшәа уаҳа иазырҿиаӡом. Уажәы изакәи иара абри ключевые слова, концепты ҳәа изышьҭоу? Уажәы аилкаарақәа рацәоуп, аха сара еиҳа иалскааз убри атәоуп ишәасҳәо: в структуру концепта входит всё то, что делает его фактом культуры. Это этимология, это история, это современные ассоциации, это оценки, это коннотации. Нас абас зҵакы дуӡӡоу, акы иаламҩашьо ҳәа иԥхьаӡоуп абызшәақәа зегьы рҟны, иара абызшәа ахаҭа ишаҳәо еиԥш абызшәа, язык. Абри алоуп излалаго абри сызҿу ахырхарҭа аҭҵаара. Иахьҭҵаау рацәоуп, саргьы уи иазкны астатиақәагьы сымоуп, аха макьана ус инықәырԥшноуп акәымзар, инарҭбааны сзызхьамԥшыцыз, абри абызшәа аҟынтә иҳауа даҽа ажәак, ажәа дук, ажәа бзиак, зҵакы дуӡӡоу ҳа ҳзыҳәаны даара акрызҵазкуа, убри сазхьаԥшып ҳәа сгәы иҭаскит, уи иарбану, уи аԥсшәоуп. Аԥсшәа, ари ишеилышәкаауа еиԥш, иаазыркьаҿны аԥсуа бызшәоуп иаанаго. Уи еицаҳдыруа усуп. Уажәы ари, ишысҳәаз еиԥш, 60, 70 иреиҳаны уаҳа егьырҭ ажәақәа концепт ҳәа узрызҳәаӡом. Ари убас иҟоуп ҳәа излаҳаԥхьаӡо. Излаҳаԥхьаӡо убриоуп, аԥсшәа, аԥсуа бызшәа уи ииашоуп, ииашоу, аха иеиҭырсуа аҵакы анамоу, убригьы даара акраҵанакуеит. Есть прямой перевод, есть переносный перевод. Аҵакы иҵегьы ианыҭбаахо, иҵегьы ианҵаулахо. Убырҭ зегьы рышьақәыргылара азыҳәаны, оумакала абызшәақәа егьырҭ рҟынгьы убысоуп ишыҟоу, даара ухы иаурхәартә иҟоуп аԥсуа фразеологизмқәа, аԥсуа жәаԥҟақәа, ажәа еиқәыршәақәа, еилымшәо ажәақәа, ахаан азыҳәан, аԥас ишысҳәаз еиԥш, даҽаџьара ишиашоу еиҭоугар зҵакыӡоу абас иҟоу ажәақәа. Абарҭ зегьы анаҳдыруа, убригьы ишьақәнарӷәӷәоит ҳара аԥсышәала ҳашхәыцуа. Уажәы иаҳҳәап, изыхьӡу аԥсшәа еибырҳәеит. Ари са сыззааҭгылеит, избанзар, уаҳа даҽа бызшәак аҟны. Сара, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа-адыга бызшәақәа, нас егьырҭ кавказтәи абызшәақәа рыҭҵаара снапы алакуп, еиҿырԥшны убри аҟынтәи. Уаҳа сара џьаргьы исԥыхьамшәеит, аԥсшәа еибырҳәеит, рбызшәа ахьӡ ҳәаны, поздоровались азыҳәаны. Здороваться азыҳәаны аԥсшәа еибырҳәеит ауп. Аԥсшәа еибырҳәеит ҳәа иаанаго аԥсуа бызшәа еибырҳәеит акәӡам. Усуми? Они поздоровались друг с другом, поприветствовали друг друга, убри ауп иаанаго. Абас, абри, абас аилкаара уаҳа даҽаџьара, даҽа бызшәак аҟны уаҳа џьаргьы уаҳа иҟаӡам. Аԥсшәа, иара убри аԥсшәа еибыҳәара, поздороваться, поприветствовать друг друга, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьаҿы, реибадырраҿы, реиқәшәараҟны ауаҩытәыҩса рзыҳәан зегь раԥхьа игылоу убри ауп, ауаа анеиқәшәалакгьы раԥхьа иеибырҳәо ажәақәа. Шәара шәазхәыц, убысҟан убри аилкаара азыҳәан ҳара аԥсшәа ҳәа ракәымкәа даҽак ҳамамзар. Иаанаго ари, убригьы шьақәнарӷәӷәоит, даараӡа акыр шахыҵуа ҳбызшәа, даараӡа акыр шаҵанакуа. Иаҳҳәап, уажәы, ари ушьҭа ишԥаҟоу? Абас иҟоу азҵаара уаналацәажәо, иаразнак уара убызшәаҟны ишыҟоу уҳәар, уи ашьҭахь иаразнак иуҳәароуп ишыҟоу зегь реиҳа иаҳзааигәоу абызшәақәа рҟны. Уажәы зегь реиҳа иаҳзааигәоу ҳәа иԥхьаӡоуп, урҭ уа аӡәырҩгьы абаза бызшәа, аԥсуа бызшәа иадиалектуп ҳәа изыԥхьаӡо ҵарауаагьы ыҟан. Абаза бызшәа ишыжәдыруа еиԥш, тапанҭатәи адиалект амоуп, ашьхаруатәи адиалект амоуп, иааидкыланы рыҩ-диалектк рҟны абри ҳара ҳҿы аԥсшәа ҳәара иаҵанакуа дара рҟны ишыҟоу салам ахра. Салам ахра. Абас иҟоуп. Уажәы зны-зынла ашьхаруатәи аҟны ҳара иҳаиԥшны ианырҳәо ыҟоуп, аха алитературатә бызшәаҟны, алитературатә бызшәа тапанҭатәи адиалект ауп шьаҭас иамоу. Шыжәдыруа еиԥш, убри аҟнытә уа салам ахра, убыс поприветствовать азыҳәан убас иҟоуп, аха иара привет ахаҭа, привет ахаҭа, салам ҳәа иҟоуп. Ну, ишыжәбо еиԥш, ҳара аԥсшәаҳәара, ҳа ҳҿы аԥсшәаҳәара нхеит, аха асаламгьы нхеит. Ну, даргьы ҳаргьы ҳзыҳәан ари тәым ажәоуп. Аха дара рҟны уи аҽышьақәнарӷәӷәеит, ҳара ҳҿы асалам сызрыҭ, асалам шәзынасҭиуеит ҳәа убыс ахархәара амоуп. Аҟабарда-черқьес бызшәаҟны уи уаагьы усоуп ишыҟоу, ну, уа салам ихын ҳәа ауп ишырҳәо. Салам ихын, урҭгьы ретимологиала ҳашьклаԥшуазар, рышьаҭақәа рҟны, рышьақәгылашьаҟны ирзеиԥшу рацәоуп. Уажәы, ишаабо еиԥш, ара абаза бызшәа еиҳа адыга бызшәақәа ирзааигәаны иҟалеит. Уи ус еснагь иҟам, аха ари аҟны убыс иҟалеит. Ушьҭа уажәы хыхь ҳазлацәажәаз убырҭ аԥсшәаҳәара ушьҭа ажәа хаҭа сҳәеит, аха ушьҭа иара иадҳәалоу, иара иадҳәалоу зегьы. Даҽакала ҳәашьа змам. Абри зегь сара изысҳәо, аԥсуаа азхәыцыр сҭахуп, шаҟа аҵанакуа ҳбызшәа, шаҟа иҵаулоу, шаҟа адырра ҳнаҭо. Уажәы иаҳҳәап, ҳара иаҳҳәозар абыржәы, аԥсшәа рыбжьоуп ҳәа ҳҳәозар, шәаалаганы даҽа бызшәак ала ишәзыҳәару, абри аԥсшәа рыбжьоуп иаҵанакуа, аԥсшәа рыбжьоуп иаҵанакуа, Арҭ еибадыруеит мацара акәӡам. Аԥсшәа еибырҳәоит, еибадыруп, аԥсшәа рыбжьоуп, зегь раԥхьа иргыланы реизыҟазаашьа бзиоуп ҳәагьы иаанагоит. Усуми? Аԥсшәа рзеилоуп рҳәоит, нас ирзеилам, аԥсшәа рзеилам анырҳәо, ирзеилам, аԥхьа иргыланы изеибадыруам, аха аԥсшәа еибырҳәартә еиԥш аизыҟазаашьа рымам. Убригь иаанагоит. Абри сызлацәажәо зегьы аҟны иҟоуп абри ахәшьара, оценочность захьӡу. Иҟоуп иҳаракны ахәшьара зырҭо, иҟоуп илаҟәны ахәшьара зырҭо. Уажәы аԥсшәа рыбжьоуп, аԥсшәа рзеилоуп, алингвокультурологиа аҟны иҳараку ахәшьара змоу ҳәа ирышьҭоуп. Егьи аԥсшәа рзеилам, аԥсшәа рыбжьаӡам анырҳәо, уи илаҟәу ахәшьара змоу ҳәа ирышьҭоуп. Нас аԥсшәа иҿоуп анырҳәо, аԥсшәа иҿоуп анырҳәо, мамзаргьы аԥсшәа иҿаӡам анырҳәо. Нас аԥсшәа иҿоуп иаанаго аԥсшәа идыруеит. Аԥсшәа иҿоуп, аԥсшәа идыруеит акы акәӡам. Аԥсшәа идыруеит, уи абызшәа идыруеит ауп. Аԥсшәа иҿоуп захьӡу, ицәажәашьа ԥшӡоуп, ихаауп, изыӡырҩуа гәаԥхаратәы, абас дыҟоуп, ҳаҭырқәҵарала уи изыҟахартә еиԥш абас ихы мҩаԥигоит, убри ауп иаанаго. Аԥсшәа иҿаӡам анырҳәо, иара дуаҩ бзиазар ҟалоит, аха ауаа рызнеишьа, ауаа рацәажәашьа дақәшәаӡом. Ус баша иахьеицәажәогьы, ауаа рҿаԥхьа ақәгыларагьы уигьы даара краҵанамкуа, егьа бызшәа удыруазаргьы, уара узлацәажәо иақәыршәаны, зҿы уцәажәо, уахьгылоу, уахьтәоу, иарбан ҭагылазаашьоу иақәыршәаны ауп уажәа шышьақәургыло, усуми? Аԥсшәа иҿаӡам анырҳәо, аԥсуа бызшәа издырӡом ҳәа акәӡам уи иаанаго, ианаҭыԥу, иахьаҭыԥу, ишақәнаго ацәажәашьа издырӡом, уи иазхаратәы ахшыҩ имаӡам, иажәа ҳәа изышьақәыргылаӡом ҳәа, убригьы илаҟәны ахәшьароуп иаанаго. Нас аԥсшәа каирҵәеит анырҳәо, аԥсшәа, уигьы фразеологизмуп, уигьы каирҵәеит, уигьы иҟоуп ҩ-ҭагылазаашьак. Зны ииашаҵәҟьаны, ибзиаӡаны, иԥшӡаны, ихааны ауаҩы уаниԥыло, уаниацәажәо, зны-зынлагьы иҟоуп аирониа аҵаҵаны ианаҳҳәо. Иара ус дыҟаӡам, аха ус адәахьала ус дубаратәы ус ихы мҩаԥигеит. Убригь ыҟоуп. Нас даҽакы ыҟоуп, еиҳа ахархәара уиаҟара ирацәаӡам уажәы, избанзар уажә ҳара ҳҟын маҷк хәыҷык аҽыԥсахрақәа аиуеит ачарақәа рымҩаԥгара, аха абри аԥсшәа ахырҳәааит анырҳәо, шәара шәазхәыц, убри азыҳәангьы шаҟа аҵанакуа, абарҭ ачарақәа рааны еиуацәахаз арԥызбеи аԥҳәызбеи убырҭ рчарааны ианнеиуаз, инаргоз аҳамҭақәа роума, чысума, ҽакума, абри аиҳабы, ажәа зҿаз аиҳабы днагыланы, абыржәгьы шәара зегь шәаԥсуаауп, аԥсуа қыҭақәа ирылҵыз шәоуп, ибзианы урҭ зегь жәдыруазар акәхап, убри инагыланы абри ирҳәоз ажәа, уигьы зегьы ирызҳәаӡомызт, далԥшаан дыҟан ауаҩы, убригьы иахьӡыз аԥсшәа ахырҳәааит акәын. Даҽакы ыҟаӡам, даҽа еилкаарак ыҟаӡам убри азыҳәан иуҳәаша. Шәа шәазхәыц, еиҭахгьы аригьы ишьақәнарӷәӷәоит, абри шаҟа иҵаулоу, шаҟа краҵанакуа. Нас уаҳа даҽакы ирҳәо, дуаҩ аԥсышәоуп анырҳәо. Уи ауаҩы иҟазшьа ҷыдара алкаароуп. Дуаҩ аԥсышәазар, еснагь уиқәшәар уҭахуп, дуқәшәар уҭахуп. Убас, убри ԥаса ишысҳәаз еиԥш, убас иҿабызшәа хаауп. Арҭ аҿырԥштәқәа зегь саазго, иахьабалак сызлацәажәо азҵаара, абри аконцепт ҳәа изҿу, ключевое слово, зда ԥсыхәа ыҟам ажәа, бызшәатә менталитет цәырызго ажәа ҳәа иԥхьаӡоуп, убри аԥсшәа абарҭ аҿырԥштәқәа заазго убри азоуп. Абри аганахьала, абри ибызшәа хаауп, дуаҩ аԥсышәоуп ҳәа, абарҭ аҿырԥштәқәа санрышьҭаз, сара абаза бызшәаҟны уи иашьашәало акры ыҟоума, адыга бызшәақәа рҟны акры ыҟоума ҳәа сахьашьҭаз, исԥыхьашәеит абас ишыҟоу адыга бызшәаҿы. Еицырдыруаз аҟабарда ҵарауаҩ, шықәсыкоуп иҵуа иԥсҭазаара далҵижьҭеи, етнолог, бызшәаҭҵааҩы Барасби Бгажноков убас иҩуеит: «Если кто-либо говорит о другом адыгабза къызиӏащ, адыгским языком со мной говорил, это следует понимать так, что с ним говорили тепло, приветливо». Аҭҵаарадырраҿы инаҵшьны иазгәаҭоуп, иузеиҟәымҭхо ишеидҳәалоу акогнитивтә лингвистикеи аграмматикеи. Аграмматика, ҳара иаадыруа атрадициатә грамматика, зегь ҳазхысхьоу ауп, аха аҵарауаа, абыржәы абри ахырхарҭа иаҿу аҵарауаа убыс алкаа ҟарҵоит, языки фиксируют в грамматике наиболее существенные концепты для культуры определённого народа ҳәа. Уажәы абыржә хыхь иааҳгаз аҿырԥштәқәа инарыцҵаны исҳәарц исҭаху, ара абызшәа ибзианы издыруа шәыҟоуп азыҳәан исҳәоит. Уажәы ари аграмматика узымдыркәа, аморфологиа узымдыркәа, асинтаксис узымдыркәа, итрадициатәу грамматика узымдыркәа, ари аҭҵаара ус узадулаӡом. Уажә хыхь иааҳгаз аҿырԥштәқәа зегьы жәабжьтә ҳәоуқәоуп. Уи, аха синтаксисла иаҳҳәо, синтаксисла ҳҳәозар, аха иҟоуп абри аконцепт ҳасабла аԥсшәа уԥхьаӡаратәы иахьыҟоу азҵааратә ҳәоуқәагьы. Иаҳа имаҷуп амала, аха иҟоуп, уигьы аԥсуа бызшәа иазҷыдароуп. Иаҳҳәап, уи ара ус иҵегьы акраҵанакуеит аинтонациагьы. Уажәы убыс иҟоу азҵаарақәа ыҟоуп абри аԥсшәа ажәа злоу аҟны. Иара ануҳәалакгьы, уинтонациа иақәыршәаны аҭак умаҳаргьы, аҭак уара ухазы иҟауҵахьеит. Иаҳҳәап, уажәы аинтонациа ақәыӷәӷәареи ахьырҭыԥуаҩ иргыланы. Аԥсшәа умаҳаӡои? Аԥсшәа узеилымкааӡои? Иаанагои ари? Уи ҳабжьы шышьҭаҳхыз жәбеит, ҳара ҳаззыԥшу аҭак иаҳмаҳаргьы, ҳара иаҳдыруеит, ари аҩыза азҵаара ҳазцәырҵзар, изаҳҳәо аԥсшәа шизеилымкаауа, бызшәа издырӡом ҳәа акәӡам, арагьы, ара, ари иаанаго, ауаҩы бызшәа умаҳаӡои ҳәа ауп. Ууаҩӡами ҳәа ауп иаанаго ара. Са сыззааиуа уажәы аԥсшәеи ауаҩреи дара ишеишьашәало ауп. Убысҵәҟьа иҟоуп абаза бызшәаҟны. Абыржәы ауаҩы дгәамҵны, дхәыҷума, ддуума, акы ииҳәо, иҟаиҵо ауаҩы инигәамԥхалак, нас абаза бызшәа ааигәынҩуама ҳәа абас дгәамҵны иҳәоит. Сара акыр сныҟәахьеит уа, акырынтә исаҳахьеит, ианысҵахьеит. Уажәы аедыгьқәа рҿы акәзаргьы, адыӷабза ҟыгәбур ҟоуп рҳәоит. Абас, ну, рыбжьгьы ааҭыганы ирцәгьаны, заа ишысҳәаз еиԥш, изырҳәо, уаҩҵас ихы шымҩаԥимгаз убри азҵаарала иаразнак ишьақәдыргылоит. Нас абас ианаҳҳәо, аԥсышәала иуасҳәоит ҳәа. Уажәы ауаҩы, уара иуҳәо еиликааратәы, уаҩҵас ишақәнаго еиликааратәы, ишақәнаго ихы мҩаԥигартәы, аԥсышәа ахәыҷы иауҳәозаргьы, ахәыҷы убриаҟара дааӡатәуп, абас ануҳәалак еиликааратәы. Аԥсышәала иуасҳәоит захьӡу, я тебе говорю на абхазском языке акәӡам. Уи акәӡам иаанаго, это прямой перевод. Аус злоу ара еиҭарҵо аҵакоуп. Уи иаанаго, уаҩы бызшәала иуасҳәоит ҳәа ауп. Нас убри уажәы иаҳҳәап, абри азоуп, абри ауаҩы бызшәа, са сахьазааиуа, ауаҩы бызшәа, уаҩҵас ҳәа иаанаго абри аԥсшәагьы абригьы еибаԥсахоит. Убри еиҳау уаҳа акгьы ыҟаӡам. Аԥсшәагьы ауаҩы бызшәагьы еибаԥсахозар, ҵакыла еиқәшәозар, адунеи аҟны ауаҩра иацызго акгьы ыҟаӡам, уи иаанаго, даԥсуазар, дуаҩызароуп ҳәа, абри ауп иаанаго. Нас ушьҭа ҳалацәажәап, ну, уажәы аԥсуара иадуҳәалар иҵегь иуҳәаша рацәоуп, уи ус сажәа мырҭбаакәа, исҳәарц исҭаху, абри ауаҩреи аԥсшәеи акоуп ҳәа, еквивалент иҳашырҳәо еиԥш, акоуп ҳәа исҳәарц исҭаху, уажәы урҭгьы, уажәраанӡа сызлацәажәоз афразеологизмқәа роуп, ушьҭа ажәаԥҟақәа. Ажәаԥҟақәа ус иҟоуп, иаҳҳәап, аԥсшәеи аԥсшәеи еишьҭоуп ҳәа. Иаанаго, ишиашоу аҵакы, аԥсуа бызшәа аԥсуа бызшәа ашьҭоуп, еишьҭоуп ҳәа ауп иаанаго. Аха уи иаанаго, иуԥсахыр ҟалоит ауаҩреи ауаҩреи еишьҭоуп ҳәа. Ауаҩра ҟауҵазар, уаҩҵас ухы мҩаԥугазар, убри ашьҭахь уаргьы ауаҩра уԥылоит, абри ауп иаанаго. Абри иаасҳәо зегьы, абарҭ зегьы, зегь зызку уаҩҵас ахымҩаԥгашьоуп. Абри зегьы уҵанаҳәо уаҩҵас уҟазароуп ҳәа. Уаҩҵас зегьы рхы мҩаԥыргозар, аицынхарагьы мариахоит, ҳаԥсҭазаарагьы даҽа ҵакык аиуеит, убыс, урҭқәа убри ауп, абри абызшәа, абри исҳәо зегьы иаҵанакуа. Нас ирҳәоит иҵегьы аԥсшәа хахьоума, гәахьоума ҳәа. Шәаҳахьазар ҟалап. Захьӡу, ишиашоу аҵакы еилышәкаауеит усгьы, хахьоума, гәахьоума захьӡу. Уи иаанаго уи ауп, уаҩҵас ишақәнаго ухы мҩаԥугар абыржәы, уара уи уадаҩра аҵаӡам. Уара узгьы ибзиоуп, уааигәара иҟоу рзгьы ибзиоуп. Убри азоуп, аха ахьуам, агәахьуам иуҳәар иҟалои, ԥсуаҵас, уаҩҵас ухы мҩаԥугар иҟалои, убри ауп иаанаго. Нас иҟоуп даҽакгьы, аԥсшәа акыргьы агоит, акыргьы аанагоит ҳәа. Акры агоит, избан акәзар, инақәнаго, ишақәнаго ухы иаумырхәар, усҟан акры агоит, иумоу зегьы, уи амал акәӡам са сызҿу, егьыс абри ауаҩра аганахьалоуп изысҳәо. Егьи акраанагоит, избанзар, абарҭ зегьы шьақәнарӷәӷәоит, уара убри алацәа, еиҭах исҳәоит, абызшәа удыруеит акәӡам иаанаго ара. Нас аԥсшәа мыцхәы иҟоуп даҽакы, аӷьра иаҩызоуп ҳәа. Аԥсшәа мыцхәы. Зны-зынла иҟалалоит, ауаҩы ихымҩаԥгашьаҿы, шьҭа инамцхәны, абриаҟара шьҭа имҳәандаз, абриаҟара имҳәандаз, шьҭа даангыландаз, шьҭа иазымхои ҳәа, абзиа иҳәозаргьы, абзиагьы иамазароуп ашәага-зага. Иахьынӡаҳәатәу, ианҳәатәу, шаҟа ҳәатәу, иарбан ажәақәоу иҳәатәу, игәыԥҵәаганы иҟамлароуп. Убри азоуп изырҳәо аԥсшәа мыцхәы аӷьра иаҩызоуп ҳәа. Уигьы сара исымхәыцӡеит, иҟоуп, аԥсуаа ирҳәоит, исыԥшааит, убри азоуп изысҳәо. Нас шәара шәазхәыцуа убыс убриаҟара ажәлар рхәыцра убриаҟара иҭбаауп, убриаҟара иҵаулоуп. Абри аԥсшәа азыҳәангьы антоним рԥшааит. Антоним рԥшааит. Антоним уи адәыԥсшәоуп. Адәыԥсшәа. Аԥсуаа ирацәаҩӡоуп, ари иаҵанакуа ззымдыруа, ихы иаанаго, адәыԥсшәа, ус рҳәоит аԥсуаа, адәыԥсшәа уазҳәо зегьы иурҭахым ҳәа. Адәыԥсшәа захьӡу, уи аԥсшәа акәӡам, адәыԥсшәа, уи адәахьы ҽырбагас угәаҟынтә имааиуа, уиаҟара исцәагои ҳәа иуҳәо акоуп, исцәагои ҳәа иуҳәо акы, ианакәызаалакгьы аԥсҭазаараҿы исцәагои ҳәа, наҟ аамҭа згап, наҟ сыла ауаҩы даԥырзгап, исцәагои ҳәа иуҳәо акы изакәызаалакгьы хәарҭарак ҳәа акгьы амаӡам. Убри азоуп аԥсуаа рбызшәатә хдырраҟны адәыԥсшәа ҳәа ажәа зышьақәдыргыла. Нас абыржәы исҳәақәаз зегь рҟны аԥсшәеи аԥсшәеи ишьҭоуп, уи ауаҩреи ауаҩреи ишьҭоуп, ала иуԥсахыр ҟалоит. Егьи аԥсшәа хахьоума, гәахьоума, аԥсшәа акраанагоит, акыргьы агоит, акыргьы аанагоит, иахьабалак ауаҩра хахьоума, гәахьоума, ауаҩра акрагоит, акыргьы аанагоит, иахьабалак аҵакы мырӡӡакәа, абри ажәа аԥсшәа убыс ауаҩрала иуԥсахыр ҟалоит, уи шәа шәазхәыц, уи ушьҭа иаанаго. Уажәы, иаҳҳәап, егьырҭ, абри Гумбольдт, иара ахырхарҭаҿ, аартраҿ дгылан, аха уи ашьҭахь даара ирацәаҩхеит Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҟны абри иара адырра иааиртыз, иацызҵаз. Уажәы анемец ҵарауаҩ, иахьӡи, Вайсгербер ишизгәеиҭо ала, главную предметную основу для картины мира конкретного языка создаёт природа. Ҳазхәыцып. Почва, географические условия, в частности, климат, мир животных, растений. В каждом языке представлены особая точка зрения на мир. Это точка зрения, с которой смотрел на него народ, создавший данный язык. Ҷыдала абри ҳнапы злаку акогнитивтә лингвистика ҳазҿу абыржәы агәыцә хада, ишысҳәаз еиԥш, абызшәеи акультуреи еидкыланы рыҭҵаараҿы хыхь ҳазлацәажәоз зегьы даара ҵакы рымоуп, даара ҵакы рымоуп жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа аҩыра ҟалаанӡа ианырҵоз. Убри интерес соун, убри ҭысҵаарц азыҳәаны, са нас уаанӡагьы акырынтә саԥхьахьан, аха сеиҭаԥхьеит абри 1962 шықәсазы Абраҟа иҭыҵыз Нарҭ Сасрыҟәеи 99-ҩык иара иашьцәеи, нас иаҿсырԥшит абаза епос. Абаза епос Нарҭыраа, уи Нарҭыраа ҳәоуп ишырҳәо, абазақәа Нарҭаа рзыҳәаны. Уи 1965 шықәсазы иҭыҵит. Рыҩбагьы оригиналоуп, еиҿсырԥшуа аиҭага акәӡам, оригиналоуп, рыҩбагьы оригиналқәа роуп. Убара сара исԥыхьашәеит, сара сызлацәажәо абри ахырхарҭахь иаҵанакуа 100-кы инареиҳаны ажәеицааирақәа, аҳәоуқәа, азҵаарақәа, абри аԥсшәаҳәаратә формулақәа зырҳәо еиԥш, убырҭ 100 инареиҳаны иҟоуп, урҭ, ҳәара аҭахума, урҭ зегь сара иалыҩааны, иҭҵааны, акакала зегь рыхҳәаақәа ҟаҵаны исымоуп, аха уи уажәы урҭ зегьы срылацәажәом, аха ихадақәоу ҳәа сыгәы иаанаго, абри, абыржәы исҳәо иаҳа иалкааны, абри ианеиԥыло ирҳәақәо. Убри аконцепт асфера ахьӡуп иара абри аиқәшәараан. Иаҳҳәап, шьыжьымҭан шеит, шьымҭан уанеибабо, еибырҳәо, инеиқәшәо, еибырҳәо, шьыбжьон еиқәшәар еибырҳәо, ахәылбыҽха еиқәшәар еибырҳәо, хыҵхыбжьон еицәажәозар еибырҳәо, абарҭ зегьы концепт асфера ахьӡуп, абарҭ зегьы еидҳәаланы џьара гәыԥк ауп иахьаҵанакуа. Аха уи иаҳа сажәа сырмаҷп ҳәа, абри аиԥылараан ирҳәо мацароуп исҳәарц исҭаху. Абри абыржәы иҭысҵааз аоригиналқәа рҟны зегь реиҳа ахархәара амоуп, усоуп ҳагьшазԥшыз иара, хархәара змоу «Мшыбзиоуп». Егьырҭ аформулақәагьы ыҟоуп, аха «Мшыбзиоуп» иаҳа ирацәаны иҟоу, нас аҭакгьы «бзиара убаат, мамзар бзиа убаат, мшыбзиа», иҳәан, аԥҳәызба аԥсшәа налеиҳәеит, ари Нарҭаа рҟынтәоуп, «бзиара убааит», лҳәан, аԥҳәызба дынхырхәеит, иаҳҳәап. Аԥсшәа зарҳәо, иахьабалак ацәажәараҟны, ари Нарҭаа рҿоума, егьирахь ҽаџьароума, иааҭысҵааз зегьы рҟны, абыржәы исҳәо шәазхәыц, аԥсшәа зарҳәо аӡә ида дыҟамзар, усҟан мшыбзиа, аӡаӡә хыԥхьаӡара, шьыжьыбзиа, хәлыбзиа, абарҭ аформулақәа ракәын иҟаз. Уажәы, абыржә уаанӡа шәазымхәыцзар ҟалап, аха абыржәы шәазхәыц, ҳаазқәылаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәаны иҳаҳауеит иахьабалак аиԥыларақәа раан, аизарақәа ыҟоума, ҽакы ыҟоума, иахьакәзаалакгьы уи телехәаԥшраҿоума, егьыс аиҳабыраҿы еизарак ыҟоума, даараӡа ирацәаны аԥсуа ихәыцра иаднамкыло, ирацәаҩны ауаа тәазар, ирацәаны ауаа еилагылазар, аӡә ида дыҟамшәа, мшыбзиа, хәылбзиа, шьыжьбзиа, абас иҟоу аформулақәа ҳаҳауеит. Ари аԥсуа ибызшәатә менталитет зынӡаск ианаалаӡом, џьарамзаракгьы иҟаӡам, ари ҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рҿы зынӡа иҟаӡам, ажәлар реицәажәараҟны аԥсшәа ибзианы издыруа рҟны зынӡа иуаҳаӡом, ари иаанаго, абри зҳәо ауаҩы урысшәала дхәыцны иҳәеит ауп иаанаго. Добрый день уҳәар или доброе утро, добрый вечер уҳәар, уи аӡә дыҟоума, 10-ҩык ыҟоума, 100-ҩык ыҟоума, уи акгьы иаԥырхагаӡам, аха ҳара ҳҿы убыс иҟаӡам. Убри сара хаҭала ирацәаны, са сыдагьы ирацәаны, ауаа Гәдоуҭантә, Гагрантә, Тҟәарчалнтә шаҟаҩ сзасхьоу, абас зырҳәои, абас зырҳәои, аӡәы ида дыҟамкәа иҟоума ҳәа, абас рҳәоит, идырны ишәымаз ҳменталитет ишатәым, ирацәаҩны иҟазар, иуҳәо аформула аҟны иацзароуп асуффиксқәа, мшыбзиақәа, шьыжьбзиақәа, хәылбзиақәа, абас уҳәароуп. Ну, уаан иаҳҳәап, уажәы Нарҭаа репос аҟынгьы усоуп ишыҟоу. Мшыбзиақәа иҳәан, дынрылагылт. Бзиара убааит, рҳәеит Нарҭаа. Ну, аха дырзымдырит, нас аҿырԥштәқәа сырмаҷуеит. Нас абри абарҭ абас иҟоу аформулақәа ахазырха анрыцу ыҟоуп. Ахазырха, уа ари Нарҭаа рҟынгьы ус иҟоуп, мшыбзиақәа, нанраа, ҳәа днареихырхәеит аџьныш ҭакәажә. Нас иуԥылоит убас абри аԥсшәаҳәара иазынархоу ахазырхақәа иаҳҳәап. Дад, Нарҭ Кәын, дадраа Нарҭаа, шәарҭи ҳареи иахьарнахыс ҳаиуацәоуп. Изҳәо игәалаҟазара зеиԥшроу иадҳәаланы, насгьы ианиҳәо аамҭа, аҭыԥ иадҳәаланы аԥсшәа, абри аԥсшәаҳәара иацзар ҟалоит, абри абжьыҭҟьа уаҳа иҟоу. Уа, мшыбзиақәа, Нарҭаа дуқәа, ибжьы иргеит асас. Уа, аура шәықәуп, Нарҭаа дуқәа. Уа, рахә шәзыԥшуп, иҳәеит Сасрыҟәа. Ну, ас ирацәоуп, уажә ара сазааҭгылаӡом. Абри 1975 шықәсазы Черкесск иҭыҵыз ҳәа сызҿу абри Нарҭыраа, Нарҭаа ирызку абаза вариант аҟны еиҳарак аԥсшәаҳәаратә формуларс иуԥыло абри саламун алеиқәум ауп. Уа авариантқәа ыҟоуп, салам алеиқәум ҳәа иҟоуп, саламун алеиқәум, салам, так, саламун, ну, абри иаанаго, аиҭага здравствуй ҳәа иоуп иаанаго. Уаҳа даҽакы ыҟаӡам, еиуеиԥшым аулқәа рҿы иануп аха. Салам алеиқәум, аџьмахьча, убзаҳәыт, аиҭага убыс иҟоуп, салам алеиқәум, бка запас да умножится твоё стадо. Так, уажәы даҽа ҿырԥштәык, уалеиқәым салам. Асас бзиа убаат, уааигәа, уааигәа, ауаҩ бзиа, уаалат. А так, уалеиқәым салам, гость, добра тебе, добро пожаловать к нам, добрый час. Вот иазгәаҳҭап, аиҭагараан еиҳарак, ианеиҭаргогьы урысшәала, еиҳараӡак иара абри уалеиқәым салам формула ныжьуп. Здравствуй ҳәа, егьи привет, егьи ҳәа иахьеиҭаго маҷуп. Уажәы шәгәы иаанамганы абри ада уаҳа даҽак хархәара амам ҳәа. Имаҷны, аха иуԥылоит мышбзи. Иаҳҳәап, еиҳарак ашьхаруатәи аулқәа рҟны ианҵоу атекстқәа рҟны. Шәымш бзиаҭа, Нарҭ иԥацәа, шәус аашәдаҳәраат, иҳәат. День добрый, сыны Нартов, да будет ваше дело удачным. Ну, сказал он кто-то. Уа, мшбзи, Аллаҳ дыззыразхаз сыҷкәын, иҳәат. Добрый день, Аллаху угодный мой мальчик, сказал он. Уажәы арҭ аепос аҿы, нас ажәаԥҟақәа рҿы, еиуеиԥшым ажәеицааирақәа рҿы абаза фразеологиа, аԥсуа фразеологиа, нас исылшоз ала зегь ҭысҵаахьан, аха сара схаҭа раԥхьаӡа акәны 1979 шықәсазы абарҭ Абазашҭа саныҟаз, мызкы инеиҳангьы сыҟан аԥхьан, уи ашьҭахьгьы акырынтә сцахьеит. Са схаҭа абарҭ ақыҭақәа рҟны аматериал анысҵон, уи кандидат диссертациа иадҳәаланы, адоктортә иадҳәаланы, ажәакала, схаҭа ианысҵақәаз атекстқәа рҟны абри шыҟоу сацклаԥшын, вот аул Ҟәыбина, Ҟәыбина уи Тапанҭатәи адиалект иаҵанакуеит. Иаҳҳәап, атекст сара ианысҵаз, днеиуа, днеиуа, днеиуа мцара, хаҵак дааиниат. Салам алеиқәым, уалеиқәым салам, иҳәеит. Аул Ԥсыж. Салам алеиқәым, уалеиқәым салам, уара Ҭоуҳан иԥа, дақә ҽаҳԥсарнышьҳаат, иҳәат. Ну, абри, ари изысҳәо, ҳазлеиԥшу, ҳазлеиԥшым, егьи абарҭ еидаҳкылар азыҳәан. Уажәы абаза бызшәеи адыга бызшәақәа рҟны, ишысҳәаз еиԥш, ихархәара змоу ари аформулоуп, аха уи иаанагаӡом ари иааиқәшәацыԥхьаӡа еснагь ари ауп ирҳәо ҳәа. Шәа шәазхәыц уажәы. Ԥаса исымҳәеи шьымҭан, шар, шьыбжьон, уаха ирҳәо ҳәа. Уажәы абазақәа абас рҳәоит. Иаҳҳәап, иахьа амш цонаҵы шьыжьы инаркны хәлаанӡа аԥсшәа анеибырҳәо, ианеиқәшәо, ахаан азыҳәан абри абжәы исҳәаз рҳәаӡом. Абарҭ салам алеиқәым акәӡам ирҳәо, ус рҳәоит, шьыжьбзиа рзыҳәаны, ушьымҭаха бзиҭа рҳәоит абазақәа. Мшыбзиа азыҳәан мыш бзиа рҳәоит. Хәлыбзиа азыҳәаны, хәлыбзиа рҳәоит, или ухәлаԥан бзиаҭа рҳәоит. Ари, нас, аҭак, даара интерес аҵоуп иҟарҵо аҭак, шьымҭанума, шьыбжьонума, уахоума, абас ауаҩы, абаза хаҵа, абазақәа ианроуҳәалакгьы, уара абас ааиоуҳәар, ушьымҭаха бзиа ҳәа ааиоуҳәар шьымҭан, раҳагьы бзиҭа ҳәа уеиҳәоит. Абри аҭак сара оумашәа избеит, зықәра ыҟаз рҿы снеины аԥсшәа саргьы исҵон азыҳәан аинтерес сыман, абри абыржәы бзиа ҳәа иасҳәар ишԥеиҳәо ҳәа, иаразнак исҵаз ауп дара шьымҭан, аԥсшәа ҳәарақәа иаразнак, уаанӡагьы издыруан аграмматикала, аха уа саннеи иаразнак исҵеит, нас дара рахь саннеиуаз срацәажәалап ҳәа. Иаразнак ушьымҭаха бзиаҭа, мыш бзиа, ухәлаԥан бзиаҭа ҳәа анысҳәалак, ас ԥҳәысбаҷкәын раҳагьы бзиаҭа ҳәа сеиҳәоит. Ҭаҳмадазаргьы, ҭакәажәызаргьы, зегьы абри аҭак абас иҟарҵоит, сара уамак ала исгәаԥхеит, бара бышьыжь, бара быхәылԥаз, бара бышьыбжьон еиҳагьы ибзиа, сара ишсабҳәо аҵкьысгьы еиҳагьы ибзиазаат ҳәа шәа шәазхәыц, абри абзиара зеиӷьашьара. Шаҟа амоу абри аҟны, абри аҭак аҟны, раҳагьы бзиаҭа ҳәа анырҳәо. Ушьҭа ишԥарҳәо адыгаа? Ара, ара, аҟабарда ачерқьесқәагьы, аедыгьцәагьы, уи нас адыгаа роуп, ишыжәдыруа еиԥш, шьымҭан азыҳәан уи ԥшьаџьыџь пуа рҳәоит. Шьыбжьон азыҳәан уи махәа пуа рҳәоит. Ахәылбыҽха уи ԥшьиҳашьҳа пуа рҳәоит. Аҭак иҟоу акоуп, аҭак ус рҳәоит, уԥсоу аԥшьи, уԥсоу аԥшьи, уԥсоу. Абри ажәа, уажәы аетимологиа ҳалагар, макала ирацәоуп, ажәацыԥхьаӡа дареи ҳареи ҳазлеиԥшу ажәа, еиҳараӡакгьы ашьагәыҭқәа. Ажәа аҟны ашьагәыҭоуп аус злоу. Асуффикс ашьҭахь иҟалаз акоуп ҳәа иԥхьаӡоуп азыҳәаны, аус злоу ажәа ашьаҭоуп, ашьагәыҭоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, нас уажәы ҿырԥшыс иааҳгозар, нас сара иҵегьы издыруа абри Дагестан шьхатәылоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Уа 40 милаҭ инарзынаԥшуа инхоит, абарҭ ауарцәа ҳәа иҟоу, аварцы, хыԥхьаӡарала еиҳа иреиҳауп егьырҭ раасҭа. Ну, умакала ирацәоуп дареи ҳареи ҳазлеиԥшу ахымҩаԥгашьаҿы. Убри авар бызшәа ҭызҵаауа, бызшәагьы культурагьы ҭызҵаауа Магомед Салихов ҳәа дыҟоуп, убри убас иҩуан. Порою в одно слово или сочетание слов горцы умеют вкладывать столько душевной теплоты и позитивного заряда, что невольно вызывают одобрение и ответную реакцию вместе с приветливой улыбкой у собеседника или собеседницы. Ну, иҵегьы ииҳәо рацәоуп, аха исыркьаҿуп уажәы, нас убыс иҳәоит иара: такая корректность и коммуникабельность в среде горцев ценилась и ставилась в заслугу тем, кто ими обладал, и являлась неизменным атрибутом горского этикета и культуры поведения. Ну, абри аҳәамҭа аҵакы шьақәзырӷәӷәо ажәақәоуп, иахьатәи ҳлекциа абри изаҳкыз аԥсшәа, аԥсшәаҳәара, абри иаҵакоуп, горский этикет, культура поведения ҳәа иҟоу, дара рҟынгьы ҳа ҳҟынгьы даара акыр зҵазкуа. Уажәы сгәаанагарақәа ихшьало, ҳаҭыр дула сыззыҟоу, исзыӡырҩуа зегьы шәгәаласыршәар сҭахуп. Ҳазхара иаҳзымбакәа ҳаӷацәа цәгьаԥсышьа зырҭаз Таиф Аџьба хәыҷи-дуи зегь бзиа еицаабо иажәеинраала «Сара сбызшәа» ахыркәшамҭа. Ҳазхәыцп убри. Уи аԥсышәоуп, уи уаҩышәоуп, ҩыза ԥышәоуп, есқьынгьы сан даԥсышәоуп, саб даԥсышәоуп, са саԥсышәоуп схаҭагьы. Шәара шәазхәыц, аԥхьа даналаго, дшалаго, сара са саԥсыуоуп, сан дыбжәдыруеит уи. Шәа шәазхәыц, Таиф Аџьба, аԥсуа қыҭа, аԥсуа ҭаацәара бзиа Аҷандара иааӡаз, иазимырхеит, сан даԥсыуоуп, саб даԥсыуоуп ҳәа ииҳәаз, иҟамлози, уи ала ихиркәшар ариаҟара адырра, ариаҟара иҵаулан ихәыцуаз, ариаҟара бызшәа здыруаз, ариаҟара ажәеинраала хазынақәа зыҩуаз, аха иара баша-маша иаҳԥыхьашәаӡом, сан даԥсышәоуп, саб даԥсышәоуп ҳәа иаанагои? Иаанаго убри ауп, даԥсыуоуп мацара азхоит ҳәа имԥхьаӡаӡеит. Даԥсыуазар, даԥсышәазароуп ҳәа иаанаго, абас рыҩбагьы еидкыланы. Уи иаанаго убри ауп, уара уаԥсыуазар ҟалоит, милаҭла уаԥсыуазар ҟалоит, аха уаԥсышәамзар ҟалоит. Абри аԥсуара иаҵанакуа зегь уламзар ҟалоит. Ухымҩаԥгашьаҿы, уҿабызшәаҿы, аҭагылазаашьа аан ушхәыцуа, аҩыза ушизыҟоу, ақәла ушизыҟоу, аусураҿ ушыҟоу, угәылацәа рҿы ушыҟоу, уҭынхацәа рҿы ушыҟоу, ажәакала, абри зегьы, абри зиҳәаз убри ауп, иаанаго убри ауп, уаԥсыуазар, аԥсуа бызшәа иунаҭо адыррақәа иудырҟаҵаӡом иаԥсыуарам акы, иуаҩрам акы, иҽеирам акы. Абри кодекс ҳасабла, кодекс ҳасабла. Аԥсуара, аԥсуаа рзыҳәан моральтә кодексуп ҳҳәоит, иаҳҳәоит уи аҳәара азыҳәан, иаҳҳәоит, аха ҳақәныҟәома зегьы уи? Абри аԥсшәа еибыҳәара, абри иахьа сызлацәажәаз, абри ажәа, ажәлар рыбзазараҿы, рыԥсҭазаараҿы ауаҩ аԥсуарагьы, аԥсшәагьы, абри абыржәы иара дуаҩы аԥсышәоуп ҳәа ирҳәогьы, абарҭ зегьы абас ихеибарҭәаауеит. Еицуп, ианеицым, аԥсуарагьы амч кәадахоит, аныҟәгарагьы зқәнаго цқьа иныҟәимго дҟалоит, абри зегьы, абри абыржәы исҳәоз зегьы иааидкыланы иаанаго убри иоуп хьаасгьы иҳамоу, абри ҳара аҵарауаа даара хьаас иҳаманы еснагь иаҳҳәоит, абызшәа аҭагылазаашьа бааԥсуп ҳәа. Избанзар, абригьы ихадоу гәыцәны, ахәыҷы даныхәыҷу инаркны, уажәы даныхәыҷу анцәа иџьшьаны аҭаацәараҿы асаби дизар, асаби дубароуми, духьчароуми, дуааӡароуми? Абри аԥсуа ҭаацәараҿы ԥсуаҵас иалагароуп зегьы. Раԥхьа иргыланы ацәажәара. Убри ахәыҷы думхьчар, думааӡар, уихылымԥшыр, нас дышԥаҟало? Абызшәагьы убри иаҩызоуп. Абызшәа зыԥсы ҭоу орган иаҩызоуп. Шаҟа напы адукыло аҟара, шаҟа игәцаракуа аҟара, убри аҟара еиқәхоит. Убырҭқәа зегьы, абыржәы иахьа сызлацәажәаз зегьы, шәара шәазхәыц, иахьа сызлацәажәаз зегьы, Анцәа иџьшьаны, аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара иҵегьы еиҳахо иҟалааит, аха шаҟаҩы ирзааигәада, шаҟаҩы игәныркылода, шаҟаҩгьы иазыӡырҩуада иахьа сызлацәажәаз зегьы, схы-сыԥсы аҭаны, сгәы зегьы аҭаны, абри, абарҭ зегьы ахәыҷы инырыр, данысабиуа инаркны иныруа далагар, дҩеидасцыԥхьаӡа еиҳарак абри зегьы хадаратәла зегьы изынхоит. Иԥсы ахьынӡаҭоу абри зегьы изынхоит, абри зегьы еиқәирхоит. Убри ауп, ари ҷыдала, абри ажәак иахьа сықәгылара зызкыз, абри алингвокультурологиа ҳәа иҟоу иаҵанакуа аԥсшәа мацара, абри ажәа мацара акәын изызкыз. Шәара шәазхәыц, убыс иҟоу шаҟа ажәа ҳамоу, шаҟа еилкаара ҳамоу, ҳара ҳбызшәатә менталитет иамоу аҷыдарақәа шьақәзырӷәӷәо. Аха урҭ зегьы знык лекциакала узрылацәажәом. Сара исҭаху, са сыжәлар рхаҭарнакцәа, аиҳабацәа, абри аус знапаҿы иҟоу, аҭаацәарақәа рҿы, андуцәа, абдуцәа, анацәа, абацәа, абарҭ зегьы игәцараркыр сҭахуп, даара игәцараркыр сҭахуп, иҳаҩсны аамҭа иагоит зегьы. Абри ҩнапыкла иҳамкыр, ҳазымхәыцыр, иаҳнаҭо абри ахәыҷқәа еилыркаартә ҳара адуцәа иаҳзыҟамҵар, нас ахәыҷқәа гәыбӷан зларуҭои ҳара ҳнапаҿы иҟоу ҳара иҟаҳамҵозар? Убырҭқәа зегьы ирызхәыцыр сҭахуп. Згәы мбло аԥсуа дыҟам, сгәы ишаанаго ала, уԥсадгьыл уҭахызар, убызшәа уҭахызароуп. Убызшәа уҭахызароуп, уԥсадгьыл уҭахуп ҳәа хаҭала сара ауаҩы данысԥхьаӡо. Иҭабуп шәахьсзыӡырҩыз, ҟалап азҵаарақәак шәымазар, исҳәарц исҭахыз иҵегьы иуҳәаша даараӡа ирацәоуп, уи даҽазны аамҭа Анцәа иҳаиҭап ҳәа сгәыӷуеит. Хәыҷык нас сара сыгәҭакы наӡеит ҳәа исыԥхьаӡоит, абри сажәа изыӡырҩуа зегьы еилыркаар, абызшәа аҵаулара ишысҳәаз еиԥш, уи ада ԥсыхәа шҳамам, абри зегьы еилыркаар сҭахуп, убри азоуп абри зегь зысҳәо, иҭабуп шәахьсзыӡырҩыз. Зҵаара шәымазар, исылшозар аҭак ҟасҵоит. Шәнапы злаку абызшәадырра ахырхарҭа ҳара ҳзын иҿыцуп. Иарбан методикоу шәара напхгагас ишәымоу? Ҭабуп. Даара изҵаара бзиоуп, иҭабуп. Методикас исымоу абри иоуп, уи адагьы уаҳа иауӡом, раԥхьа иргыланы атрадициатә грамматика. Ибзианы идыртәуп уи. Нас, уажә иаҳҳәап, абыржә са исымҳәеи ара, 60 жәа роуп ишьақәзыргыло ари сызҿу ахырхарҭа ҳәа. Иаразнакала еилкаатәуп раԥхьа иргыланы ажәа ахылҵшьҭра. Узлацәажәо ажәа ахылҵшьҭра, аетимологиа, ахаҭа, иара узлацәажәо абызшәаҟны иаанаго, иаҵанакуа. Уи хәҭа-хәҭала ишышьақәгылоу, ашьагәыҭ ахьыҟоу, асуффикс ахьыҟоу, алагамҭа ахьыҟоу, урҭ зегьы инарываргыланы, уи ашьҭахь, ииашоу аҵакы макьана, прямое значение ҳәа иҟоу. Уи ашьҭахь еилкаатәуп, уара убри даҽа иахьуԥыло уаҳа, иара ажәартә фонд аҟны, макьана иара бызшәа, макьана иаҳҳәап, иаԥсуа ажәазар, аԥсшәаҟны уаҳа абри аҩыза ашьаҭаманы даҽаџьара иахьуԥыло. Уи ашьҭахь иаҳзааигәоу абызшәақәа рҟны ишыҟоу. Хымԥада, ари рҩыџьарагьы акәымзаргьы, хымԥада, иреиҳан ҳахьеиқәшәо даара ирацәахоит. Убри ҟауҵароуп, уи ашьҭахь ус ҟауҵароуп. Уи ашьҭахь, уи ииашоу аҵакоуп ажәартә ҵакы. Хымԥада иудыруазароуп еиҭарсу аҵакы. Избанзар, шәа шәазхәыц аԥхьа абри ажәа анаԥырҵуаз адуцәа, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, ажәарра раԥхьа иқәызма? Уи ирдыруазма? Иҵакыс изхәаԥшуаз, ираҳауаз, ирбоз, иарҭоз ахьӡ. Даара акраҵанакуеит абри сызҿу ахырхарҭаҿы ажәа аҵакы, семантика. Убри аҵыхәтәан абарҭ зегьы иҭҵааны, ажәа иаадҳәалоу зегь ҭҵааны, аҵыхәтәан икылзгоит асемантикахь. Убри ауп аметодикас исымоу. Ериза-ԥҳа, еилыскаарц сҭахын, имҩаԥыжәго аҭҵаараҿы ишԥашәнарбо? Иҟоума атәым бызшәақәа рнырра, иара убас ашәарҭара ацума? Ну, атәым бызшәақәа рнырра ыҟагәышьоуп, иаҳҳәаргьы, иаҳӡаргьы, усгьы шыҟоу ҳбоит. Ашәарҭара ацуп, хымԥада, ашәарҭара ацуп. Уажәы зынӡа имарианы шәеилышәкаарц азыҳәан исҳәарц исҭаху уажәы. Ну, уажәы иаразнак акомпиутер ыҟоуп, егьи, иаҳҳәап, текстк аԥсышәала еиҭоу, аԥсшәахь еиҭоугароуп егьи иаразнак. Мамзар азҵаара уҭироуп. Иҳмаҳауеи, азҵаара анырҭиуа ауаа, ателехәаԥшраҿоума, арадиоҿоума, апрессаҿоума, Ианакәызаалакгьы, даҽа бызшәак ала ухәыцны ишьақәургыло ԥсышәала ицәажәаӡом. Сара исымоуп ирацәаӡаны аҿырԥштәқәа, шаҟа шәҭаху, аԥасагьы, аԥасатәи слекциаангьы исҳәеит, аӡәаӡәала изҳәазгьы, ианырҳәазгьы, зегьы ииашамкәа уамакала ирацәаны, атәым бызшәа еиҳарак уи англыз уиаҟара анырра, англызгьы ҟанаҵо иалагеит шьҭа ари атехнологиақәа ирыдҳәалан, аха еиҳарак ирацәоуп азҵаарақәа рышьақәыргыларааны урысшәала ихәыцны, аха иара абарҭ сызлацәажәо апроблемоума, даҽа проблемакоума, анырра ҟанаҵоит, хымԥада иҟанаҵоит. Ну, абызшәа рхәанчоит акәымзар, уи акгьы иҳахәаӡом, иаразнак иубарҭоуп азҵаара зҭиуа ԥсышәала дшымхәыцуа. Аус здыжәуло алингвокультурологиа аганахьала иҳамоума ҳара ҳбызшәа аҭаацәарахь иаҵанамкуа абызшәақәеи ҳареи ҳахьеиқәшәо? Ну, даара иҵаулоу зҵаароуп, Нурбеи, исуҭаз уажәы. Аӡәы игәы иаанагар ҟалоит абри абызшәа аҭҵаара аҟны абарҭ дара хылҵшьҭрала еизааигәоу бызшәақәа мацара роуп аинырра змоу, уаҳа ари аҿы бызшәак, ари абызшәаҿы иуԥыло афакт хара иҟоу бызшәак аҿы иуԥымлар ҟалоит ҳәа. Аха ишәасҳәар сҭахуп, ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа змоу ажәлар зегьы ирзеиԥшу афактқәагьы ыҟоуп. Уажәы ахаан азыҳәан, иаҳҳәап, уажә ҿырԥшыс иааҳгозар, сара ахаан сгәы иаанагаӡомызт, ҳара абыржәы агәы иадҳәалоу зегьы иаҳҳәап, агәы, сгәы рахәым, сгәы сыхьит, сгәы ԥшқахеит, сгәы ҵаӷахеит, абас иҟақәоу ирышьашәалоу даҽа бызшәак аҟны иҟоуп ҳәа сааӡамызт, аха аҭҵаара саналага, уамашәа ижәбар ҟалап, уажәы са издыруеит уамашәа ишыжәбо, аха абри ауаҩытәыҩса ицәеижь иадҳәалоу, ауаҩытәыҩса дызлашьақәгылоу, игәы, иԥсы, иблақәа, илымҳақәа, ашьапқәа, инапқәа зҳәаз еиԥш, цәгьалаҵәҟьа ирацәаны, уамашәа ижәбаргьы, са ишәасҳәоит уажәы иаҳцәыхараӡоу абызшәа ҳәа иаҳԥхьаӡо, да, абаскцәа рбызшәаҟны иуԥылоит. Акитаицәа, абри абызшәатә дунеи акитаицәа ишрыдыркыло ахаан шәгәы иаанагозма, Иапониа, Китаи абри аганахьала џьара дареи ҳареи ҳахьеиқәшаҳаҭу ыҟоуп ҳәа? Иҟоуп, абас уи, абри, нас абри абзиеи ацәгьеи рхы-рҿы иананыԥшуа, агәырӷьара иадҳәалоу, агәырҩа иадҳәалоу, ахьаа ирыдҳәалоу абри аҿы ирацәоуп дареи ҳареи ҳазлеиԥшу, ҳазлеиқәшәо. Ҳәара аҭахума, сара аурыс бызшәахь аиҭагақәа рылоуп ари ишыздыруа, аха нас ҳа ҳтәаҿы, ҳабызшәаҿы иаҵанакуа сымдыруа азыҳәан, уи еилукаартә иҟоуп, сара уамашәа избеит, ииашаҵәҟьаны иҟоуп, уи иаанаго убри ауп, абри алингвокультурологиа аҟны универсальные черты всего человечества, универсальные ҳәа иҟоу, зегьы рҿы иҟақәоу, ну, иаҳа имаҷуп, аха еикуп, иаҳԥылоит. Иаҳԥылоит. Шәара иҭышәҵаахьоу даара ирацәоуп. Аԥсуа бызшәа иазааигәоу абызшәақәа рҿи ҳара ҳбызшәаҿи аиԥшрақәа иаҳа иабауԥыло? Насгьы хәыцшьала иарбан бызшәоу аԥсуа бызшәа иаҳа иазааигәоу? Ну, бызшәа дырраҿы ишьақәгылоуп, башагьы аԥсуа, адыга бызшәақәа ҳәа еидкылаӡам. Иаҳҳәап, Кавказтәи абызшәақәа рҭаацәара ҳәа иҟами, уа иалоу, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа, адыга бызшәақәа уа иалоуп, анах бызшәақәа уа иалоуп, ачечен, аингәыш бызшәақәа, нас дагьысҭантәи бызшәақәа. Абарҭ х-гәыԥк роуп убра иалоу. Убарҭ рҟнытә, ҳәара аҭахума, ҳара иаҳа иаҳзааигәоу, аҿырԥштәқәа рылагьы игәашәҭеит, абаза бызшәоуп иаҳа иаҳзааигәоу. Нас уи усгьы ижәдыруоуп. Уи ашьҭахь адыга бызшәақәа, еиҳарак аедыгьгьы, ҟабарда-черкесгьы, дара-даралагьы фонетика аганахьала хәыҷык иахьеиқәымшәогьы ыҟоуп, аха урҭ роуп иаҳзааигәоу, аха сара сгәы иаанагаӡомызт, нас, урҭ усгьы еилкаау усуп, аха егьырҭ абри аԥас ишысҳәаз еиԥш, аҿырԥштәы шаазгаз еиԥш, дагьысҭантәи абызшәақәагьы, абри анахтәи абызшәақәа рҿгьы, абри сызҿу ахырхарҭаҿы дареи ҳареи уаанӡа макьана азыҳәан аӡәгьы зыӡбахә имҳәац, даара уамашәа иубаша аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, ҳазлеиқәшәо рацәоуп. Ирацәоуп ҳазлеиқәшәо. Ари аԥсуа-адыга бызшәақәеи абаза бызшәеи еиԥш аҟара акәымзаргьы, егьыс даараӡа ирацәоуп. Избанзар, абра аԥас ишысҳәаз еиԥш, даара акраҵанакуеит амилаҭ ахьынхо аҭыԥ. Иаҳҳәап, излеиԥшу ыҟазар амилаҭ ахьынхо аҭыԥ, излеиԥшу ыҟазар, аԥсабара, уажә иаҳҳәап, уаагьы шьхатәылами, ашьха, ажәеишқәа рацәоуп, аӡқәа рацәоуп, амшын иаԥным, аха амшын ахьӡ, дара ҭенгиз ҳәа ауп ишырҳәо, амшын дара рааигәара иҟаӡам азыҳәан, уи амшын иадҳәалаӡам, аха егьырҭ ирыдҳәалоу зегьы, еиҳарак аԥсабара иадҳәалоу, аԥсабара ацәырҵрақәа ирыдҳәалоу, ацәырҵрақәа, амш цәгьақәа, ақәалеира, аԥша тлакәасра, нас ажәҩан аԥштәы анаԥсахуа, нас ауаҩытәыҩса ицәеижь аҟны, иаҳҳәап, ахьҭа ҟалар ауаҩы ицәеижь асахьагьы аҽамԥсахуеи, уамакала, уамашәа уаҩы ибаратәы, иҟоуп, ҳазлеиқәшәақәо даара ирацәоуп. Убри азоуп иара ҷыдоу алитератураҿы изырҳәо, ауаҩы дахьынхо, аԥсабара зеиԥшроу, иааигәа-сигәа иҟоу аҳауа зеиԥшроу, раԥхьа данааԥшуа иибо, уажәы ҿырԥштәы заҵәык аазгоит аԥсуаа рҿы, иаҳҳәап, даҽа бызшәак аҟны иҟоума, иаҳҳәап, уажәы амра лашо ажәхьан еиԥш иҩеихьан рҳәоит, аамҭа шҳадҳкыло. Џьара акыр иҟоума убас? Абас абарҭ реиуақәа рҟны, иԥсабаратәу ацәырҵраҟны, ашьыжь уаҩы дҩагыланы, ажәҩан данҩаҵаԥшуа, иаԥас ишысҳәаз еиԥш, иибо абри иара ибызшәала игәаҿы ишнеиуа еиԥш, убырҭқәа рҿы, нас ахыԥхьаӡарақәа рҿы ҳазлеиқәшәо даара ирацәоуп, ахыԥхьаӡарақәа рҳәараҟны ҳаиқәшәоит, нас ацәеижь хәҭақәа ирыдҳәалоу аҟны. Уи грамматикалагь ҳахьеиқәшәо рацәоуп, аха абри ҳбызшәатә хәыцраҟны абарҭқәа хымԥада ирацәоуп, уаҩы игәы иаахәаратәы, абри зны ҳазынтәык, зны џьара ҳаицыҟазма, бызшәак акәызма ҳазлацәажәоз ҳәа уҳәаратәы аҟынӡа абас даара материал бзиа иҟоуп, иҭабуп азҵааразы, уи зегьы нас ахьӡара, сара Анцәа иахьынӡа саҭәеишьаз саҿызаауеит, сгәы иаанагоит, иацызҵашагь ҟалап ҳәа, уи дареи ҳареи ҳаизааигәара, ҳаханатәгьы ҳаицынхара, ҳҟазшьақәа, ани аҟазшьа бзиақәа реимдара, ибзиоу аизыҟазаашьақәа рышьақәырӷәӷәароуп абри зегьы иаанаго, ну, сара убыс сгәы иаанагоит, абарҭқәа зегьы даргьы ирдыруа иалагар, иҵегьы ҳаизааигәара иацхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри саргьы Анцәа исықәиҵо збап, егьыс убри алшара зауша, агәаԥхара зауша, аҿар аҵара зҳарҵо убарҭ рҟынтә иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс азы дҟалозар, сара сеигәырӷьоит.